بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха кхидӀа цу Ӏумрате воьдуш хила там болуш долу, я хилча дика долу нияташ дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀа дерг: العمرة, и Ӏумрат, جهاد الكبير والصغير والضعيف والمرأة. Воккхачунна, жимачунна, гӀийлачунна могушаллица агӀо, гӀийло ю юьйцург. Иштта зудчунна джихӀад ду-кх иза. Кхера джихӀад вуьшта аьлча, зудчун, могушалла йоцуш кӀелвисина волу гӀийлачун, жимачун, къанвеллачун, цуьнан джихӀад хӀун ду аьлча, Ӏумрате вахар ду-кх. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: جهاد الكبير والصغير, воккхачунна, къанвелла, я жимачунна, والضعيف, гӀийлачунна, والمرأة, зудчунна джихӀад хӀун ду? الحج والعمرة. Церан джихӀад хьаьжжий, Ӏумратий ду хьуна. ХьаьжцӀа вахар, Ӏумрате вахар, и ду хьуна церан джихӀад боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀара хьадис Насаис, Ахьмада Муснад чохь дийцина ду. Насаис 2626-гӀа лоьмарца, Ахьмада шен Муснад чохь 9449-гӀа лоьмарца. Ткъа кхуза далийна долу хӀара дешнаш, уьш Насаис далийна долу дешнаш ду. Кху хьадисах вайна билгалдолу дуккха вайна юкъахь питана лелаш долу, я и питана вайна ган а гина, вай чам баьккхина долу хӀуманах дерг. Иза зудчо джихӀад муха дан деза, я зудчун джихӀад хӀун ду, билгалдоккху вайна хьадисо, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар. Ткъа догахь цхьана наха, хӀан-хӀа, хьаяа езаш ю зуда, бохуш дӀакхойкху джихӀаде, цу тӀам юккъе. ТӀаккха юха кхочуш долу, хуьлуш йолу чеккхе, тахана вайн ма-гарра, уьш четарш чохь бу, цхьана цу керстанех буйнахь, цара йийсаре бина, цара сийсаз беш, халонаш ловш. А уьш дӀакхайкхина болу нах дин цӀарца, вуьшта, уьш дӀакхайкхина, цаьрга мохь биттина болу нах а, уьш цхьанхьа лелаш бу шайн садоӀуш. ХӀора кӀирнах жижигаш дууш. Уьш шайн садоӀуш бу. Цхьа хӀума ца хилча санна, мохь биттинарг шаьш доцуш санна, паргӀат бевлла. ДӀа дерг хӀун ду, ма-дарра аьлча? Нахе ла а ца доьгӀуш, элчанга ладогӀа дезар-кх аша ала догӀу цу зударшка, масала. Вайна хаьа, вай массо а хӀуманах кӀелхьардаха Ӏемина дуй. Хуьлург хила даьлла, мух балахь зударий бу, тӀаккха йийсарехь бу, халонехь бу, шеко яц. ТӀаккха и дара аьлла, хӀинца долуш долу хьал, я цара динарг нийса ду аьлла дийш ду вай. И ду вай галдаьлларг даиманна. Нийса дац дерг. Уьш цига баха а бахале, цаьрга бечча бацаре мохь, ма гӀо, ас тӀекхочур ду шу хьал. ТӀаккха дика ду, ца кхеташ хьере хилла баханарш хир бу, хуьлуьйту вай. Ца кхеттарш, ца хууш хилларш хуьлуьйтур вай. Догахь мега бохуш берш бу, хӀокхахь ца мега бохуш бу, догахь дӀакхойкхуш берш бу, догахь ма гӀо бохуш берш бу. Хьал хуьлуьйтур вай иштта. Делахь, цу хьолах Ӏехаяла езаш яцара-кх зуда. Цу хьолах Ӏеха ца яллал мукъана кхетам хила безара-кх цуьнан. Ӏеха ца яла хӀун дан дезара аьлча, Ӏеха ца яла элчане ладогӀа дезара-кх. Дехьа-сехьа бетташ болу мохь Ӏада а битина, и джихӀад цу элчано муха де бах, шен джихӀад муха ду бах цо, цуьнга ладоьгӀчхьана чекхдолуш дацара иза? Дукха атта чекхдолуш-м дара. Нийса цхьа хьадис. Цхьа могӀан чохь яздалла бен къамел доцуш. Цхьана хьадисехь пайхамар билгалдаьккхира кхунна: «جهاد الكبير والصغير والضعيف والمرأة», зудчунна, гӀелонехь волчунна, жимачунна, къанвеллачунна джихӀад дан, «الحج والعمرة», уьш шайн хьаьжцӀа гӀур бу, уьш шайн Ӏумрате гӀур бу. Церан джихӀад и ду хьуна. И ду хьуна церан джихӀад бохург. Мелхо а кхечу хьадисехь, къаьсттина зударий билгалбохучу хенахь, аьллера элчано иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари чохь дийцинчу хьадисехь. Уггаре еза Ӏамал, Ӏайшат хаьттинчу хенахь, уггаре еза Ӏамал джихӀад ма карайо шайна. Уггар сийлахь йолу еза Ӏамал ма ю и джихӀад. ТӀаккха оха хӀунда ца до и джихӀад? Тхо хӀунда ца догӀу цу джихӀаде? Аьлла Ӏайшат хаьттича, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шу джихӀад хьаьжцӀа бахар ду», аьлла. «Шу джихӀад аша хьаьж дар ду», аьлла. «لكن», аьлла билгалдаьккхира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу джихӀад, шу шайн хьаьжцӀа дахар, шайн хьаьж аша дар, и ду шу джихӀад аьлла. Вайна юкъа лелаш долчу доккха питананий, динехь цуьнан доцца долчу жоьпанний ойла ехьа, цхьаьна вовшах а тохахь уьш, цхьаьна таса а хьажахь уьш. Сурт ца хӀоттало цу белхан. Сурт ца хӀоттало. ХӀунда аьлча хӀокхул къеган элчано билгалдаьккхина доллушехь, юха а цакхетам хила йиш яра. Хила йиш яра, хьанна яра хаьий хьуна? И цакхетам шен ца хилийта, нийсонна тӀекхиа ца гӀерташ, цу нийсонах букъ бетташ, и нийсо шайна юьйцучарна мурджиъхой бохуш, тӀе цӀераш кхуллуш, тӀаккха цакхетам хила йиш яра ишттачарна. Яцара и нийсо лоьхучунна, хӀунда аьлча доцца Бухари чохь долчу хьадисехь аццул къеггина, билгалдаьккхина элчано хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цу тӀе хӀун дийца дезара? ХӀун хила дезара цигахь кхин ца кхеташ? ХӀун дара цигахь кхин сов? Мел кхетам боцчунна а кхетар долуш къеггина билгалдоккхуш дацара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зудчо хотту элчане, оццул еза Ӏамал и джихӀад хилча, оха ца до и джихӀад, тхуна ца мега и дан, тхуна ма лаьа и дан, тхуна лаьа цу тӀаме арадовла. Зудчо хотту, долуш долу хаттар дац иза? Ду. ТӀаккха жоп ло элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шу джихӀад шайн хьаьжцӀа дахар ду. Хьайн хьаьжцӀа йоьдуш Ӏе хьо, и ду хьан джихӀад». Элчано жоп ло. Чекхдели хьадис. КхидӀа цхьа хӀума дац. Ца кхеташ хӀума дуй кхузахь? Кхузахь дерг ца кхета цо, иштта бахьа те, вуьшта бахьа теша аьлла, хаттар кхолладала цхьанхьа тӀедахьа дезаш, Ӏелимнаха дийца дезаш, цунна шархьанаш кего дезаш хӀума дуй? Цхьаллиг цхьа хӀума дац. Оццул чӀогӀа къеггина билгал ду-кх массарна а. ХӀоккхул къеггина билгал доллушехь, джихӀаде боьлхуш бу бохуш зударий ара хӀунда бовлу тахана? ХӀунда до царна шайна тахана баха бан четарш чу охьа а хевшина, йийсарехь хӀунда Ӏан деза церан? Делан элчане ла ца доьгӀна дела. Делан элчане ца дугӀуш ла, церан шайн ладугӀуш болу бух, церан тӀетевжийла цара йинан дела, до цхьацца нах. Делан элчаналла хьалха кхин нах баьхнан дела. ТӀаккха хуьлуш долу питана ду-кх иза, кхин хӀума дац. ТӀаккха хӀара питана ду, и долчу хенахь вай аьлчи а, вай вон деш хилира, ма кхача хӀокху хьоле кхочур ду шу бохуш, вай кхайкхам бечу хенахь, и билгал доккхучу хенахь, дин цӀарца, Ӏелимнехан къамелаца вай дуьйцучу хенахь. А тахана юха а бехке деш вай ду, царна хьалха а цхьаьна. Юха а бехке хӀунда ду вай? Уьш бехке бу цу гӀуллакхана аьлча, вай бехке хуьлуш ду-кх. Бехк болчунна ахь бехк дӀабелча, вай Ӏалашо яц, и бехке бар, иза цхьа уьш емал бар, я царна тӀе нехаш хьекхар, и яц вай Ӏалашо. Вай Ӏалашо хӀара гӀуллакх, кху тайпа долу гӀуллакх, я дуьххьара а, я кхидӀа тӀаьххьара а и доцун дела. И билгалдаккхар, и ю вай Ӏалашо. И билгалдаьккхина, и юха а, и тайпа долу хьал юха а тӀедеъча, юха а изза хьалха мохь биттинчу наха юха а мохьнаш а детташ, цаьрга и зударий дӀа ца кхехьийта, цунах и тӀекхачале вай кхетийта, хӀинца долуш долу масаллица масал далош, вайн хьолах цхьа жима бӀаьргаш вайга хьаделлийта билгалдаккхар бен, кхин Ӏалашо яц вай аса дерригенах а. Амма и харц дерг харц ду аьлла билгалдаьккхича, нахана бехке верг хьо гӀуллакх зударий бай, цу шаьш зударш, масала, цу хьолехь болчара бехке муха вийр вац хьо, цу хьолехь боцуш болу божарш цхьаьна кхечу агӀор хьо бехке веш хилча, Уьш зударий бай муха балахь. Муха балахь зударий-м бу, тегарий ма бу муха балахь тегарий-м. Делахь гӀалат, иза ду гӀалат муха далахь а. ТӀаккха гӀалат зударшкара даьлча билгал ца деш, тегаршкара даьлча билгал деш, иштта ду и Делан дин. Суна иштта дин ца девза. Делан динна и гӀалатло, и хьаьнгара яьллехь и гӀалатло ду, нийса дерг иза миччара далахь, я хьаьнгара далахь, иза нийса дерг ду. И ду Делан дин, вайн довза дезаш долу дин, вай къера хила дезаш долу дин и ду. Ткъа мел доцу жоп дара, мел чӀогӀа ца кхетам болчунна, Ӏилма доцучунна доцца довза декхарийлахь дерг дара. Аццул долчу питана юкъа, валарний, висарний юкъа, доьзал эцна, бераш эцна зударий дӀа ца баххал. И питана долчу меттехь, цу тайпа долу хьал хӀоьттинчу меттехь, тӀом хӀоьттинчу меттехь, джихад тӀедеанчу меттехь, и зударий, и бераш лардан дезаш, уьш лардан, хӀокхара даха, арадаха тарло, уьш арадаха дезачу меттана, хӀо меттигахьа и доцучу метте, и доцучу меттехь болу зударий, бераш, и джихад долчуьнга, и тӀом болчуьнга, аца адам лечу юккъе дӀа муха дуьгур дара, муха бийр бара и кхайкхамаш? Кхайкхамаш-м бийр бу хьуна делахь. Кхайкхамаш-м цкъа мацах цара шаьш а тахана-м цӀанбелла охьахевшина, цу хенашкахь цара шаьш а бохуш а дара, ва ма кхехьа и зударий цигаш дӀа аьлча, уьш-м делахь дӀакхоьхьур болуш бу хьуна, и кхайкхамаш-м бийр болуш бу хьуна шаьш, иштта схьабахара. Тахана цхьана хӀуманна бехке боцуш санна, цӀанбелла охьахевшина. Кхара кхайкхамаш бина дӀаихна болу зударий, уьш четарш чохь бу. Уьш шайн йийсарехь бу. Ткъа ас дерриге хьолан мел доцца жоп дара элчан хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жихад ду, еза Ӏамал ю, уггар сийлахь цу динан лакхе бохуш пайхамар, дуккха цуьнан дозаллаш дийцина, дуккха хьадисашкахь. Ткъа иштта хьал далахьа, цига даха тхуна а лаьа иштта Ӏамал ян. И даржа кхача, цу дарже кхача тхуна а лаьа боху зудчо, цу элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо доцца дӀахадо. Шу жихад да, шайн хьаьжцӀа гӀойша, девлла шу. И ду шу жихад боху. КхидӀа хӀун боху элчано, кхин цхьа хӀума ца боху чекхдели хьадиса меттигехь. Аццул къегина жоп, я аццул къегина хьал элчане кховдийна а долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шина агӀор кхета йиш йоцуш, нисса къеггина дуьхьал делла элчано жоп доллушехь, юха а ца кхетамаш муха хир бара, юха а муха Ӏехабийр бара цу хьокъехь мукъана а нах? Ӏехабо Делан элчане ла ца доьгӀча. Элчане ла ца дугӀуш, цул а хьалха бохуш хьан кхин нах хилча. Хьан кхин нах хилча, дин дуьйцуш бу бохуш балахь, я хӀун а дуьйцуш уьш балахь а, хьан кхин нах хилча, тӀаккха гӀуллакх иза. Мел цхьатера ду дерригенахь а. ХӀинца вай, хӀинца жима хьалха, я нисса кхул хьалхара деанчу хьадисехь а вай билгал муха даьккхи? Хьаж-Ӏумрат дан цига ца лела, ма лела цига бохуш, беш болу кхайкхамаш, нах хьерий бу юха. Вай хӀинца дийцинарг ду-кх. ХӀун делира вай цигахь жоп? Элчане ладогӀа бохург. Юха жихад кхидерг. Цига бахар, зударий цига дӀакхойкхучу хенахь. Юха хьерий бу. Цхьаболчара хьабуьйлу дӀакхойкхуш бу, вукхара ма гӀо баха. ХӀун дан деза? Элчане ладогӀа юха. Доцца мел атта ду. Элчано къеггина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас дерригенна хьокъехь делла жоьпаш долуш ду. Ас дерригенна хьокъехь къеггина, цхьа ца кхетаме доцуш, цхьа хьийзийна доцуш, цхьа Ӏилма оьшуш, Ӏилма хилча бен тӀекхуьур волуш доцуш, къеггина жоьпаш долуш ду. ТӀаккха а и дерриге доллушехь, юха а цу элчано билгалдаьккхина доллушехь, и Ӏад а дитина, гӀалатло муха йийр яра? Я муха кхуссур вара ша-ша цу адамо, цу питана юккъе ша муха дуьллур дара ша адам? Элчане ла ца доьгӀча хуьлуш дерг иза ду-кх тӀаккха. И элчано бохуш дерг, и билгал дечу хенахь, и билгал дечарна мурджиъхой бохуш, лелийча хуьлуш дерг, и гӀалатло ю, хӀара гӀалатло йича, хӀокху чаккхене кхочу аьлла, иза вайн довза дезаш ма ду, и билгал даккха дезаш ду, и дийца дезаш ду, и цкъа дийцича тоьаш дац, и иттуза, бӀозза дийца дезаш ду. ХӀунда ду хаьий шуна? Цхьаболчеран кхетамехь, нийса ца кхеташ болчарна и гӀуллакх дӀадаьлла, амма хӀуманах кхеташ болчарна хаьа и хӀума дӀа ца даьллий. Иза жима хан ма еллина, юха изза, юха а хьан карладелла долуш дуй хаьа билггал, шеко йоцуш. Иза кхин а тӀехаа, иза аццехь хила долу лелларг, иза дуьххьара хилла дацарий хаьа. Цундела хӀара юха а хила дезаш хилча, и хила даьлча, цхьа нах кхайкхамаш бо, Шам-махка хьан муха ца догӀу шу, Шам-махка хӀижрат де ца аьлла пайхамар бохуш, маьхьарий детташ, нах Ӏехош. И питана цара ойбучу хенахь, цу хенахь ахь дуьйцург ца хеза, цу хенахь хьо мурджиъхо го, цу хенахь хьо кхин верг го. Амма хьалхе дуьйна хьуна цу хьокъехь дерг, нийса берг болу кхетам хьуна бевзаш хилча, тӀаккха кийча хуьлу хьо цу тайпа долчу питана тӀедеача, Ӏеха ца вала. Цу питанан тӀаьхьа ца хӀотта, кийча хуьлу хьо. Цундела довза, довзийта, дийца а дезаш ду иза. Цкъа дийцина, иттуза дийцина дита дезаш дац, юха-юха а дийца дезаш ду. И вайна юкъара дӀадаьлла питана и доцун дела. Зударий джихад, зударий джихад шайн хьажа цӀа бахар ду-кх. КхидӀа хӀума ца боху, элчано ас чекхдели хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца элчано деллачу жоьпан реза а воцуш, кхин керла жоп дезаш вуй хьо тӀаккха, хьайн керла дин лаха ахь? Ахь керла жоп ма лаха, ахь лахаш дерг, я ахь лаха дезарг керла дин ду. Элчано делла долчу жоьпан реза воцуш, цуьнах кхачо йоцуш, хьо кхидӀа жоп лоьхуш валахь, кхидӀа дерг хьо лоьхуш валахь, тӀаккха ахь лоьхуш дерг керла дин ду, цунах кхета веза хьо тӀаккха. Цул тӀаьхьа яло долу ният. المعتمر أجاب دعوة الله تبارك وتعالى. И Ӏумрат деш верг лекха а беркате волчу АллахӀе кхайкхаран жоп делла ву. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Ибн Ӏумар, АллахӀ реза хуьлда цу шинна, дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: الغازي في سبيل الله, АллахӀан новкъахь гӀазот деш верг а, والحاج والمعتمر, хьаж, Ӏумрат деш верг а, وفد الله, АллахӀан тоба ю иза. دعاهم, цо уьш кхайкхинера, цу гӀазоте, цу хьаж даре, цу Ӏумрат даре АллахӀ кхайкхинера уьш. دعاهم, цу АллахӀ кхайкхинера уьш. فأجابوه, цу АллахӀа шайга дина долчу кхайкхаран жоп луш бахара уьш. Цу гӀазоте, цу хьаж дан, цу Ӏумрат дан, цу АллахӀе кхайкхаран жоп делира цара цига бахарца. وسألوه, тӀаккха хӀинца кхара дийхира цу АллахӀе, فأعطاهم, тӀаккха АллахӀа царна а делира-кх цара доьхуш дерг. Хьадис Ибн Мажахь дийцина ду, 2893-гӀа лоьмарца. Иштта дарж дара цу хьаж, Ӏумрат даре меттиг АллахӀан гергахьа, иштта бара. АллахӀе тоба ю иза, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо кхайкхинера уьш цу гӀазоте, цу хьаж даре, цу Ӏумрат даре, тӀаккха цунна жоп делира-кх цара. Шайга дина долчу кхайкхаран жоп цара а делира, тӀаккха цара дехарна жоп АллахӀа царна а делира. Кху хьадисах вайна кхин а билгалдолург, и хьаж деш верг, я Ӏумрат деш верг, я гӀазот деш верг, церан доӀанна жоп луш хилар билгалдолу вайна кху хьадисехь. Вуьшта аьлча, цкъа маццахь хьаж цӀа вахана вара, цкъа маццахь гӀазот дина вара аьлла луш дац и жоп, и гӀазот деш волчу хенахь, и хьаж деш цигахь волчу хенахь, и Ӏумрат деш цигахь волчу хенахь, оцу хан чохь цо дина долу доӀа дуй, цуьнан жоп луш хилар билгалдолура вайна кху хьадисах. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа долу ният: الصلاة في المسجد الحرام والمسجد النبوي ومسجد قباء. Оцу Хьарам маьждигехь ламаз дар, и КаӀба долчехь, хьаж цӀа долчехь. والمسجد النبوي, пайхамар маьждигехь ламаз дар. ومسجد قباء, Къуба олуш долчу маьждигехь ламаз дар. فإن الصلاة فيها, цу маьждигашкахь деш долу ламаз-м مضاعفة الأجر, ял хьуна сов йолуш ду хьуна. Оцу меттигашкахь деш долу ламаз ял сов йолуш долу ламаз ду хьуна. ТӀаккха цигашхула ламаз дан аьлла ният царний ахьа дар, и Ӏумрате хьо воьдучу хенахь цу ният юкъахь хьан и ният хилар. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: صلاة في مسجدي, хӀокху сан маьждиг чохь дина долу ламаз, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатера маьждиг дара дуьйцург. صلاة في مسجدي هذا, хӀокху сан маьждиг чохь дина долу ламаз, خير من 1000 صلاة, 1000 ламазал деза ма ду, فيما سواه, хӀара маьждиг доцуш кхин йолу меттигашкахь динчул а. Кхин муьлхха маьждиг чохь дина хуьлийла иза, я кхин муьлхха меттехь дина хуьлийла иза, ас кхидӀа йолчу меттигашал маьждигашел а, ахь цигаш динчул а эзарза дезох ма ду хӀокху сан маьждиг чохь дина долу ламаз, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا المسجد الحرام, иза хьарамера маьждиг доцург. Вуьшта аьлча, и хьаьжцӀа доцург, и хьаьжцӀа маьждиг ду-кх иза. Цигахь динарг доцург. Цигахь доцург кхийолчу муьлхха метте ахь динчул а эзарза дезох ма ду хӀокху шен маьждиг чохь дина долу ламаз, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул деза ду Пайхамар маьждиг чохь ламаз дар, дӀахӀоьттина ши ракаӀат бен дацахь ахь деш дерг. Ткъа и хьадис Бухари, Муслим дийцина ду, Бухарис 1190-гӀа лоьмарца, Муслима 505-гӀа лоьмар аьлла яздина кхуза жайни тӀехь бухахь. Амма и хьадис 1398-гӀа лоьмарца ду. Цул тӀаьхьа وفي رواية, и хьадис кхечу кепара дуьйцуш аьлла: وصلاة في المسجد الحرام, аца хьарамехь дина долу ламаз, и хьаьжцӀа долу меттиг, хьаьжцӀа, цигахь дина долу ламаз, أفضل, деза ма ду, من 100,000 صلاة فيما سواه, и маьждиг доцучу кхечу хьанна динчул а 100 000 ламазал а. 100 000 ламазал а. КаӀба, хьаьжцӀа долчохь дӀахӀоьттина ахь дина долу цхьа ламаз, хьуна цунах дӀаяздеш дерг, 100 000 ламаз ахь динчу санна дӀаяздеш. Ткъа Пайхамар маьждиг чохь ахь дина долу цхьа ламаз, хьуна дӀаяздеш дерг, 1000 ламаз динчу санна хьуна дӀаяздеш. Иштта деза дара цу шина маьждигехь дина долу ламаз. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, иштта боху Пайхамара: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Хьо цхьанхьа ваха, цхьа меттиг еза ю аьлла билгалъяьккхина, цига вахар ма дойла ахьа, кхаа маьждиге а бен. Муьлхуш ду уьш? المسجد الحرام, и хьарамера маьждиг, хьаьжцӀа ду иза, шолгӀа дерг, ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم, элчан маьждиг, Мадинатера маьждиг, ومسجد الأقصى, и Къудс маьждиг, Палестинера маьждиг. АллахӀа цу кхаа маьждиге кхачар лойла вайна, маьрша а даккхийла и Къудс маьждиг а. ХӀара хьадис Бухарис дийцина ду, 1189-гӀа лоьмарца. Ткъа معنى الحديث, цу хьадисан маьӀна: لا يجوز, мегар дац, أن يقصد الزيارة بالرحلة إلا إلى هذه البقاع الشريفة. Хьо зератан аьлла, хӀара еза меттиг ю аьлла, цигахь йина йолу Ӏамал деза ю аьлла, дика ю аьлла, цхьа меттиг къастийна ваха хьуна мегар дац хьуна, хӀокху лераме йолчу хӀокху кхаа меттиге бен. Кхин йолу меттигашка ваха мегар дац хьуна, لاختصاصها بالمزايا والفضائل, ша къаьстина долу белхашца, дозаллица къастийна и меттигаш хилар. ХӀара кхо меттиг ду, хӀара кхо маьждиг ду къастийна, цига хьуна и маьждиг Ӏалашо аьлла, я еза меттиг Ӏалашо аьлла, и Ӏалашо лаьцна хьуна ваха мегаш ерг хӀара кхо меттиг ю. Кхин сов а, кхин цхьа а меттиг яц. Ткъа, масала, кху юкъа доьду, я кху хьадисах вайна билгал долу, зерат хуьлийла, масала, зерате вахар бохуш дерг. ХӀокху хьадисаца билгал долу вайн цу тайпа долу хӀума лело йиш ца хилар. Цхьа веза стаг хуьлийла иза, цхьа эвлаяъ хуьлийла иза, ву аьлла, цуьнан зератан аьлла хьо вахара, цуьнан каш тӀехӀотта, цуьнан зератан аьлла хьо вахар, и нийса ца хилар билгал долу вайна кху хьадисаца. Муха долу аьлча, и цига вахар деза ду аьлла, хьуна ваха мегаш йолу меттига хӀара кхоъ а бен яц, бохура пайхамар. لا تشد الرحال, и ваха новкъа ма волийла хьо. Ма бойла ахь и некъ, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا إلى ثلاثة مساجد, хӀокху кхаа маьждиге бен. Кхин меттигаш иштта къасто йиш яц хьуна, кхин меттигаш иштта ма къастайойла ахь, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха церан дозалла иштта хьадисехь вайна билгал ма-даккхара. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, иштта аьлла пайхамара: الصلاة في مسجد قباء, аца Къуба олуш долу маьждиг чохь дина долу ламаз, كعمرة, Ӏумрат динчу санна ду хьуна иза аьлла. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина 324-гӀа лоьмарца. Насаис дийцина 689-гӀа лоьмарца. Ибн Мажахьа дийцина 1411-гӀа лоьмарца. Имам Ахьмада дийцина 15981-гӀа лоьмарца. Ткъа кхуза далийна долу хӀара дешнаш, нийсса хӀара дешнаш Тирмизис далийна долу дешнаш ду. ТӀаккха Къуба маьждига иза дуьххьара доьттина долу маьждиг дара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате дӀавоьдучу хенахь. Цу Мадинат арахьа хилла меттиг ю иза цу хенахь. Ткъа хӀинца цу Мадинат юкъа йогӀуш меттиг ю. Цу Мадинат чу кхачале, цига дуьххьара сецчу хенахьа, цигахь доьттира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуба маьждиг. Цул тӀаьхьа Мадинате хьан чу вогӀу, цу Мадинатехь юха вайн девзаш долу и пайхамар маьждиг аьлла, вайн девзаш долу маьждиг дутту. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элча вара-кх, يأتي مسجد قباء, цу Къуба маьждиге вагӀара иза, راكبا وماشيا, цхьана хӀуманна тӀе хуу гӀаш а цу маьждиге сих-сиха вогӀуш вара иза. فيصلي فيه ركعتين, цигахьа ши ракаӀат ламаз дора-кх цо. Цига леррина Мадинатехь долу маьждиг цул а деза а доллушехьа, цу Мадинатехь ша Ӏаш воллушехь, а Къуба а Мадинатара арахьара меттиг йоллушехьа, леррина цу Къуба маьждигехь ламаз дан водара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цига цхьана хӀуманна тӀе хиъна воьдуш а нислора, гӀаш цига воьдуш а нислора. Ткъа и хьадис Муслима дийцина ду, 1389-гӀа лоьмарца. Цул тӀаьхьа бархӀалгӀа долу ният. ТӀаккха цкъа хӀокхунах дехьа довлий, аса маьждигаш, хьаьжцӀа я Ӏумрате ваханарг аса кхаа маьждигана тӀех волуш ву, аса кхаа маьждигана нислуш ву. Къудс маьждиге, иза Палестинехь ду, цига ца нисло, ткъа Къудс маьждиг, цу хьокъехь дерг кхуза хьадис ца далийна, Къудс маьждигехь дина долу ламаз 500 ламаз санна нислуш. Мадинатера пайхамар маьждиг чохь дина ламаз кхин йолчу меттехь динчул а эзарза деза лоруш дара, ткъа Къудс маьждигехь динарг цуьнан нийсса аххалц. Вуьшта аьлча, 500 ламаз кхечу меттехь динчул а деза лоруш дара Къудсехь дина долу маьждиг, цу хьокъехь долу хьадис ца далий кхуза. ТӀаккха и Къудс доцург важа хьаьжцӀа, пайхамар маьждиг, Къуба маьждиг, аса кхаа и маьждиге кхочуш ву цу хьаьжцӀа ваханарг. Амма вац верриге цига мел кхаьчнарг, эца ма-беззара цу меттигашха пайда оьцуш вац. Ца эцар бахьанаш бес-бесара хир ду, шайн къинош Дала шайн къинош бахьанехь юхабетташ, шайна ца довзарна, тӀаккха бехке ша хуьлу довза дезаш вара, ша арабаьккхина болу некъах дерг хаа дезаш вара, Ӏамо дезаш вара, вай дуьйлалуш билгал ма-даккхара, хьо хьаьжцӀа я Ӏумрате воьдуш валахь, хьуна тӀаьхьа тӀаккха декхар, хьуна тӀаьхьа тӀаккха ваджиб хуьлу, и цу хьаьж гонахьа дерг, цу Ӏумрат гонахьа дерг ахьа Ӏамадар, цу гонахьа дерг ахьа хуучун тӀевахана, хаьттина, Ӏамийна, охьахиъна, цуьнца хьан бала кхачар. ТӀаккха хьуна хуур дара цуьнан дозалла, цигахьа телефон чохь, Инстаграм чохь играш ловзуш хан яйа ца езий кхетар вара тӀаккха. Бахьанаш муха нислохьа, нислуш дерг я хуьлуш дерг, цига бахана болчу нехан дуккханний хуьлуш йолу ледарло, хӀокху меттигашха эца ма-безза пайда ца эцар. Пайда хӀун бу? Ойла е ахь цигахьа Мадинат маьждиг чохь, я Къуба маьждиган тӀера вай дӀадуьйладелча. Къуба маьждиг чохь дӀахӀоьттина, цхьа ламаз доккху ахь, цхьа ши ракаӀат, цхьа кхаа минотехь, цхьана шина минотехь, вай дешначун царна дуьстича, масала. И шина-кхаа минотехь дийр долу и ши ракаӀат ламаз Ӏумрат динчу санна ял язйо хьуна. А Ӏумрат дан леррина ахча а духкуш, леррина некъ беш, кӀад луш, хотта а хуттуш, балхан, некъан юкъара волуш, хьайн цӀерниг, гӀуллакх, ша дерг охьа а кхоьссина, лела дезаш долу и ахь Ӏумрат динчу санна ял язйо хьуна, ахь Къуба маьждиг чохь ши ракаӀат дича. Ва тӀаккха цу Къуба маьждиган хьо тӀехь волучу хенахь, цигахь сецца цхьа сахьт ахь доккхучу хенахь, ахь хӀунда ца до уьш 12 ракаӀат? Ахь хӀунда ца до уьш 1200 ракаӀат, 12 000 ракаӀат? Ахь хӀунда ца до уьш? И доккхуш долу ахь сахьт, я ах сахьт бен и дацахь, и дерриге ахь хӀунда ца догӀуьйту ламазан дӀа? Суьрташ дахий, маьждиге хьажий, цуьнан хазаллий, цхьана тилпо еттий, и дерриге юха ларур ву хьо. ХӀинца хьо кӀеззиг хан ю, вуьшта аьлча, цу Ӏумрате, хьажже воьдуш верг муьлхха верг ахь хьаваьккхича, цуьнан цхьа тоьхна, цхьа билгалъяьккхина, цхьа кӀеззиг шен хан бен ма яц. Цуьнан и хӀинца шен гӀуллакх чекхдаьлла, шен визан хан чекхъяьлла юха вогӀу везаш ву иза. И хан чекх ца яьлча, шен гӀуллакхана шен хьаж, Ӏумрат, масала, дӀа ма дирзина, юхаваха хьага хьагина, я сиха а велла ма хуьлу верриге шен гӀуллакхан, балхан, некъан аьлла юхаван везаш. ТӀаккха хӀинца юхавоьдуш ву хьо, денош бен дац ахь догӀуш дерш. И денош ахь хӀунда ца догӀуьйту хьайна пайденна дӀа тӀаккха? Хьайна пайда хӀунда ца оьцу ахь эцалучу барамехьа ницкъ ма кхоччу хӀунда ца оьцу ахь пайда тӀаккха? КӀеззиг эцна хӀунда буьту ахь пайда, эцалуш болу барама юкъахьа уггар лакхарчу кепехь, уггар лакхарчу декъехь хӀунда ца оьцу ахь пайда тӀаккха? И ду бусулба стаг сагатдан дезаш дерг, я цуьнан бала кхача дезаш дерг. Я вуьшта аьлча, хаа ду хьуна, и пайда оьцуш вацахьа, иза Дала вихкина вуй. Иза Дала вихкина ву хьуна шен къинош бахьанехь, цу диканах вихкина ву хьуна иза. А вихкина вацахь, хьо цу хьолах дика кхеташ а валахь, и хьал хьо девзаш а валахь, далийта йиш ма яц цу тайпа долуш долу дозалла, иштта тӀех далийта йиш ма яц. Муха долуьйтур ду, кху тайпа болу аьтто, хӀинца хьо кху маттара дӀа ма ваьллехь, хьоьга кхин кара богӀуш бац. ХӀокху дуьнен чохь и цхьа маьждиг ду, Къуба маьждиг, ахь цу чохь ламаз дича, Ӏумрат динчу санна хьуна ял хуьлуш дерг. И цхьа маьждиг бен кхин дан а дац хӀокху дуьнен чохь. Кхин цхьа а маьждиг дац хӀокху дуьнен чохь иштта. ТӀаккха цу маьждиге кхаьчна хьо, хьо цига тӀехволучу хенахь, масала, хьайн Ӏумрат я хьаж дан воьдучу хенахь, я цигара юхавогӀучу хенахь, хӀокху цхьана ханнан, цхьа кӀеззиг ханнан бен сецна вац хьо. 10 минот, ах сахьт, сахьт, 2 сахьт хуьлийла иза, мел лаеллахь а. ТӀаккха оцу хенан юкъара цхьа минот а ахь муха йогӀуьйтур ю кхечу хӀуманна дӀа? Сурт даккха а, маьждиге хьажа аьлла а, кхидолчунна ахь муха йогӀуьйтур ю? Ма водар хьаьдда маьждиг чу вахана сиха дӀахӀоьттина, хьан вола хьенех, тхо хьоьга хьоьжуш ду аьлла, мохь тоххалц ламазехь муха лаьттар вац? И дара цхьаъ. ШолгӀа, цул лакхара тӀе хьалавалахь хьо. Цул лакхара тӀе пайхамар маьждиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар маьждиг, цу маьждиг чохь ахь дина долу ламаз 1000 ламаз динчу санна дӀаяздеш ду. Хьажахь хьо дӀахӀотте 1000 ламаз хьайга далой. Имам Ахьмад 300 ракаӀат дора хьуна цо. Кхеталахь, 300 ламаз дацара хьуна цо деш дерг. 300 ракаӀат дара. ТӀаккха ламаз мел хуьлу уьш? 150 ламаз хуьлу уьш. 150 ламаз дича, 300 ракаӀат динарг ву хьо. А хӀокхахь дуьйцург 1000 ракаӀат дац хьуна. ХӀокхахь дуьйцург 1000 ламаз ду хьуна. РакаӀате дилча, 2000 ракаӀат ду хьуна хӀокхахь хуьлуш дерг. А ойла йехьа, имам Ахьмада деш хила долу 300 ракаӀат ламаз дине ахь цу тайпа ламаз къа а? Хаттаран дала жоп долуш чӀогӀа кӀезиг хир ву. Хир а вуй теша? Хилахь чӀогӀа кӀезиг хир ву. Дика ду. Ахь динехь, ца динехь, масала, цкъа, шозза, иттуза дина хир ду-кх ахь. Имам Ахьмад санна хӀора дийнна деш верг гуттар а кӀезиг хир ву-кх вайна юкъахь валахь а, масала. ХӀора дийнна деш долу имам Ахьмад и 300 ракаӀат хӀокхахьа, хьо пайхамар маьждиг чохь ахь цхьа ламаз дича, цхьа-ши ракаӀат ламаз дича, хьуна дӀаяздеш дерг 1000 ламаз ду. Вуьшта аьлча, 2000 ракаӀат ду хьуна дӀаяздеш дерг. ТӀаккха муха болуьйтур бу аьтто? 2000 ракаӀат ламаз дан, я вуьшта аьлча, ламазе дилча, 1000 ламаз дан хьуна мел хан еза, мел кӀадвала веза хьан, мел охьа хьалтеӀа деза хьан, мел когаш тӀехь латта деза хьан. И дерриге пайхамар маьждиг чохьа цхьа ламаз ахь дича, хьуна 1000 динчу санна дӀаяздеш ду тӀаккха. Хьо паргӀатвала веза, пайхамар маьждиг чу вахана цигахь цхьа ламаз ди, паргӀатвала веза хьо. Ца веза, хьо хьекъал долуш валахь-м. Хьо ялсамане езаш валахь. Дела реза варе сатуьйсуш валахь-м ца веза. ТӀаккха ахь дан дезарг, 1000 ламаз суна хуьлуш делахь цхьаъ дича, ас тӀаккха 1000 дан деза-кх уьш. 1000 дан деза-кх ас уьш, сан миллион дӀаяздайта сайна аьлла. Хила ца деза хьан йолуш йолу Ӏалашо лакхара хила ца еза хьан? Цу Мадинат тӀехь мел йоккхуш йолу хан, цу маьждиг чохь хьо хӀунда Ӏа, садаӀа охьа хӀунда хуу? СадаӀа охьа хӀунда хуур ву пайхамар маьждиг чу вахана, хӀокху дуьнен чохь миллионашкахь адам цига сатуьйсуш Ӏаш ду, а хьо юкъаметтара Дала цига кхачийна, хьо вахана, маьждиг чу вахана, тилпо хьала яьккхина, Инстаграм кегош, играх ловш. Играх ловш. Цхьа видео цунах лаьцна чуйилур ю аьлла, юьстах яьккхина. Инзаре хӀума ду-кх. Инзаре хӀума ду-кх цу видео тӀехь дерг. КаӀбан хьалха охьа а хиъна, тилпо разъяьккхина. Къанвелла стаг ву-кх, играх ловш Ӏаш. Ойла е ахь, хӀокху доккхачу дуьнен чохь кхин играх ловза меттиг ца карийна те? Я ца хиъна техьа цу стагана, хӀокху дуьнен чохь миллионашкахь нах буй, цу метте кхача сатесна хьогах? И меттиг хьахийча бӀаьргах хиш дуьйлуш, шайн дерриге дахарехь, шайн дахарехь къахьоьгуш, шерашкахь къахьоьгий, ахча гулдой цига баха гӀерташ, гӀаш а цхьаьна дӀалелаш, хӀокху дуьнен чохь нах буй, бӀаьрзе бу техьа и нах? Аскепара Дала шайна делла долу дика ца девзаш, цунах бӀаьрзе болуш болу нах, хӀокху дерриге нах бӀаьрзе бу техьа? Амма церан хьал муха ду-м ца хаьа хьуна, долуш долу, вайна юкъахь лелаш долу, адамашкахь долуш долу хьал дуй, иза гуш ду-кх хьуна. Муха Ӏийр ву тӀаккха хьо Мадинат маьждигехь, масала, хиъна муха Ӏийр ву хьо? Дика ду, дукха ламазаш дина, 100 ламаз дина кӀадвелла охьахиъна, охьахаа, амма хиъна ма Ӏе хьо. Охьахаа, и хьан охьахаара муха хила, ламазехь хилийта хьайн охьахаара. Суннат ламаз хиъна Ӏаччохь дан йиш йолуш ма ду хьан. ТӀаккха хьайн охьахаий, хьайн суннаташ де. ДӀахӀоьттина Ӏаш, суннаташ дан хьо кӀадвеллехь, 100 ракаӀат дина ахь, 1000 ракаӀат дина ахь, 2000 дина ахь, кӀадвелла хьо, когаш тӀехь лаца ло хьо. Охьахаий хьо волччохь де хӀинца кхидӀа. Охьахиъна хьо хиъна Ӏаш волччохь хьайн букъ дӀа а товш бай де и суннат ламазаш. Амма ламаз ца деш хиъна телефон кегош, уллерчун къамел деш муха Ӏийр ву? Муха йолуьйтур ю ацкепара хан, Дала шена дина долу дика ца девзаш муха Ӏийр ву? Дина долу ахь цхьа ламаз, 1000 ламаз дӀаяздош, и цхьа меттиг бен хӀокху дуьнен чохь кхин меттиг я ма яц хьуна. Ахь дина долу цхьа ламаз, 1000 ламаз хьуна яздош, хӀокху доккхачу дуьнен чохь и цхьа Мадинатера, и цхьа маьждиг бен, кхин цхьа а меттиг йоцуш, цу метте сатуьйсуш миллионашкахь адам долуш, Дала цу юккъера хьо цига кхачийна хилча, цигахь хьуна яккха елла йолу хан а цхьа кӀеззиг денош дагарделла бен хила а ца хилча, муха йогӀуьйтур ю ахь сахьтанашкахь хенаш дӀа, до вахана гостиница чу вахана Ӏаш, я базаршкахула волавелла лелаш, я маьждиг чохь воллушехь цигахь хиъна Ӏаш, муха йогӀуьйтур ю эрна хан? ЯгӀийта йиш-м яц Дала диканах вихкинчо бен. Цул тӀаьхьа хьажахь кхин а лакхара долчу шен хьалавалахь хьо. И хьаж я Ӏумрат дан ваханарг кхочуш йолу меттиг кхин лакхариг, и хьаж цӀа. Цу хьараме, цу хьарам мер кӀел дӀа а боьлхий, корехула дӀахьаьжча гуш, хьаж цӀа а долуш, пхиъ ламаз шайн чохь деш нах. Дийца а эхь-м ду иза, амма долуш дерг-м ду иза. Цу хьаж цӀа берте дӀа а бахана, Ӏуьйра ламаз цхьаьна шен чохь а деш, делара иза шен хенан мукъана деш. Вайна юкъахь лелаш долу, нахера дуьйлуш долу, лелаш дерг ду-кх иза. Ткъа муха хила йиш яра цу тайпа дерг? А ойла е ахь, цу хьаж цӀа юха а миллионашкахь кхача сатесна нах болуш. Амма цигахь ахь дина долу цхьа ламаз, хӀара хӀинца Ӏумрат дар санна дац. ХӀара хӀинца 500 ламаз дар санна дац. ХӀара хӀинца 1000 ламаз дар санна дац. ХӀара хӀинца 100 000. Ойла е ахь, 100 000 ахь ламаз динчу санна ду, хьаж цӀа ахь дӀахӀоьттина дина долу цхьа ламаз. ТӀаккха хьо муха вуьту хьан даго чу вахана, садаӀа муха вуьту хьо? Хьо муха вуьту хьайн чохь ламаз дан, хьо муха вуьту хьан даго? Муха вуьту хьо чохь наб ян, синтем муха хуьлу хьуна, цу берте дӀа а вахана, аскепара аьтто хьайн Дала белча, и аьттонах пайда ца оьцуш, муха Ӏало стаг? Ӏавала йиш яц. Къиношо вихкина хилча бен, кхин Ӏавала йиш а яц. Цундела и баккхий аьттонаш, цхьа кӀеззиг ханнан бен, цхьана деношна бен шена боций хууш, цига кхаьччо бовлийта йиш йолуш бац и аьттонаш. Цига кхаьчча, цу меттигашка кхаьччо сихо ян дезарш ламазаш ду, кхин йолу Ӏамалш яц. Я и ламаз а дац, дахдеш дан дезаш. ДӀахӀоьттина сахьташкахь ламазаш хьайн цӀахь дийр ду ахь паргӀат, еха хан ю хьуна. ХӀинца хьуна доцца а деш, шорта ламазаш хилар, иза волий ду. ХӀунда аьлча цхьана ламазах дӀаяздош дерг хьуна Ӏумрат динчу санна, цхьана ламазах дӀаяздош дерг 1000 ламаз динчу санна, цхьана ламазах дӀаяздош дерг 100 000 ламаз динчу санна. Къуба пайхамар маьждиг, хьаж цӀа, ахь мичахь дина хьаьжжина. И ду хьуна цхьана ламазах дӀаяздош дерг. ТӀаккха хьуна деха а деш, сахьтехь цхьа ламаз дечул а, сахьтехь хьуна 100 ламаз дар волий ма ду. Сахьтехь хьуна хьайн ницкъ кхоччул ламазаш дар волий ма ду. Цундела зӀок етташ, и ламазан кеп йохочу кепара сиха дича-м хьан ламаз къобал хир дац, иштта сиха а доцуш, вуьш сураташ, деха сураташ доьшуш ваха ца луш, доцца деш. Доцца деш, рукуъ, сужуд шен там беш. Цу кепара ламазаш алсам дар. Цигахь ахь йийр йолчу Ӏамалех уггаре хьалха яккха езаш йолу, уггаре коьрта лара езаш йолу, уггар коьрта лаца езаш йолу Ӏамал ламазашкахь, и ламазаш алсам ахь дар оцу меттигашкахь. Чохь, волавелла лела, базарш, суьрташ даха, и дерриге, и дерриге и дегӀан лаамаш тӀехьататтар. И ду цу меттигаш кхаьччо шена пайда эца дезаш дерг. Цул тӀаьхьа бархӀалгӀа долу ният кхолладалийта тарлуш долчу ниятех. الصلاة في الروضة الشريفة, и Ровдат олуш йолчу сийлахьчу Ровдатехь ламаз дар. Иза цу Мадинат маьждиг чохь билгалъяьккхина йолу ялсамани чуьра дакъа ду аьлла, пайхамар йийцина йолу меттиг ю, иза йовзуш цигахь билгалъяьккхина, билгалйина йовзуш меттиг ю, цу пайхамар маьждиге кхаьччун гуш а, гина. Цу хьокъехь, قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар бохар: «ما بين بيتي ومنبري», сан хӀусамний, сан минбарний юккъехь, «روضة من رياض الجنة», ялсамани бошмашах цхьа беш ма ю. Пайхамар хӀинца, цу пайхамар, صلى الله عليه وسلم, маьждиг чохь нислуш ю и Ровдат. Ткъа цу хенахь маьждиганий, пайхамар хӀусаманий, хӀара хӀусам а пайхамара хӀинца дӀавоьллина йолу, и хӀусам а, и Ровдат а маьждиг чохь нислуш ду хӀинца. И пайхамар дӀавоьллина йолу меттиг иза яра пайхамаран хӀусам а, Ӏаишатан хӀусам. Цуьнан и шен минбараний, цу маьждиг, хӀусамера ара а ваьлла, оцу маьждиг чу вахча, и дӀахӀуттуш волу минбар, оцу шинна юккъехь ялсамани бошмех беш ма ю, бохура пайхамар, صلى الله عليه وسلم. И билгалъяьккхина тахана а йовзуш йолу меттиг яра иза. Цундела цигахь ламаз дар деза дара, цигахь ламаз дан аьлла ният хьан кхолладалар. أي, цуьнан маьӀна: «العبادة فيه تؤدي إلى الجنة». МаьӀна хӀун дара цуьнан? Ялсамани бошмашах цхьа беш ю бохуш дерг. «العبادة فيه», цигахь деш долчу Ӏибадато, «تؤدي إلى الجنة», ялсамани кхачаво бохург дара хьуна иза. «وبيته», цуьнан хӀусам а, «هو حجرته التي دفن فيها صلى الله عليه وسلم», и элча дӀавоьллина йолуш йолу хӀусам ю, и вайна йовзуш йолу цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, маьждиг чохь йолуш йолу хӀусам, и хӀусам яра юьйцуш ерг. ТӀаккха цу Ровдатехь ламаз дан хьажар шен ницкъ ма кхоччу. Цул тӀаьхьа исолгӀа долу ният. Вуьшта аьлча, хӀинца вай хӀара дагардеш долу белхаш. И ният хьуна хӀунда коьрта ду аьлча, хӀара исолгӀа тӀаьххьара дерг, цкъа чекхдаьккхина билгалдо вай. «الالتقاء بالمسلمين من شتى بقاع العالم». Дуьненан массо а меттера бусалба нахаца царний вовшахкхета аьлла ният хьан хилар. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа ма-аллара, аьлла: «يا أيها الناس, хӀай нах, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى, оха шу кхоьллина-кх стегах, зудчух а, وجعلناكم شعوبا وقبائل, тӀаккха оха шу къаьмнаш, тайпанаш дина декъна, لتعارفوا, шу вовше довзийтархьама». Хьужурат сурат чохь 13-гӀачу аятехь бохура АллахӀа. Иштта хӀара исс ахьа дагадаийтур долчу ниятех коьрта дерг, хӀара исс ният хьан хир цо. Цу хӀоранна дозалла, цу хӀоранна бух а билгала боккхуш. Ткъа и нияташ-м хьан 900 хила а йиш ю. Хьан 900 уьш хилахь а, оцу хӀораннах а хьуна ял хуьлуш а ю. Ткъа хӀара нияташ коьрта хӀунда ду аьлча, и кхидӀа хир долчу нияташал а чӀогӀа коьрта, къаьсттина хӀорш. Иштта кхидӀа хьан кхин алсам мел хуьлу а дика а долуш и нияташ коьрта хӀунда ду аьлча, хӀокхеран муьлхха йолу Ӏамал, я и хьан ният хилла йолу кхин муьлхха йолу Ӏамал а, хьан и яра нис ца деллехь а, хьуна ял хуьлуш ю хьан ният хиллехь. Хьан цига воьдучу хенахь, Ӏумрате ара волчу хенахь, масала, кхуза дагардина долу хӀара исс ният ахь цу Ӏумратаца царний хьан кхолладеллехь, кху тӀе кхин 900 ният хьан кхолладеллехь а, и дерриге хӀума, церах цхьаллиг цхьа хӀума, и Ӏумрата а цхьаьна хьан кхочушдан хьан аьтто ца хиллехь, ца нисбеллехь, новкъахь, масала, юхаверзий хьо, кехат цхьаъ галдаьлла нис ца делла, дехьа ца валийтина. Новкъахь юхавеа хьо. И Ӏумрат ца диахь, я и хьан 900 кхолладелла долу ният, я и исс ният далахь, и церах цхьа а хӀума кхочуш а ца хилехь а. Амма хьуна хаалахь, цу дерригенах а ял хьайна дӀаяздиний. И дерриге 900 хьан и хиллехь ният, я 9000 и хьан хиллехь а, цу дерригенах хьуна АллахӀа ял дӀаяздиний, ахь уьш динчу санна, и хаалахь. Цундела оьшуш ду и нияташ. Хьо ваха а вахана цига, хьо цига кхача а кхаьчча, ахь пайхамар маьждиг чохь, хьаьжцӀахь, Къуба маьждиг ламаз дар, Ровдат чохь ламаз дар, бусалба нахаца вовзар, вовшахкхетар, иштта кхидӀа а кхуза хьахийна долу нияташ, я и Ӏамалш. Уьш ахь хьалхе дуьйна ният дина а доцуш дӀа а вахана, хьоьга уьш я еллехь, хьайн яран ял хилла-кх хьуна. Амма и ният коьрта хӀунда ду юха тӀаккха? Хьан дӀа а вахале ахь и, хӀара и дерриге кхочушдан хьан ният хиллехь, хьо юха цига вахар новкъа ваьллачохь, новкъахь юхаверзийна, я цига вахана хьо, дӀакхаьчна хьо, и дерриге кхочушдойла хьан ца хиллехь а, амма уьш динаш санна ял хьуна и дӀаяздеш ю-кх хьуна. Масала, Мадинатера дӀавоьдуш ву хьо хьаьжцӀа, Макка. ДӀавоьдуш новкъахь Къуба маьждигехь саца ца йи-кх хьуна, масала. Хьо новкъа машенаца ву, саца ца йи-кх хьуна, сацийла ца хили-кх хьан. Амма хьан цӀера ара волчу хенахь дуьйна ният дара Къуба маьждигехь ламаз дийр ду ахь аьлла. ХӀинца хьан машен тӀех ма еллинехь, хьуна ял дӀаяздеш ду-кх Къуба маьждиг чохь ахь ламаз динчу санна. А Къуба маьждиг чохь ахь ламаз дича хуьлуш дерг хӀун дара? Ӏумрат динчу санна ял яра хьуна. И Ӏумрат динчу санна дӀаяздеш ву. Хьо хӀинца хьаьжцӀа дӀакхаьчна а вац, амма Ӏумрат динчу санна ял дӀаязйи-кх хьуна. ТӀаккха оцу кепара болу аьтту муха болуьйтур бу? Цундела и нияташ ницкъ ма кхоччуш мелла а алсам, ахь сов мел долуьйту а, иза хьоьгахь дерг ду. И нияташ коьрта ду, и Ӏамалш ахь йийр ю, нияташ ца хилча йийр яра ас уьш-м аьлла, хьо дӀавоьдучул а коьрта ду уьш, хӀунда аьлча хьайн хӀун нислур ду ца хаьа хьуна. Амма хьан нияташ кхолладелча, хьан хӀун а нислохь а, хьуна ял дӀаяздеш ю. Цундела ду и нияташ коьрта. ТӀаккха цхьана 10 минотан садаӀан юхадоладо вай дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.